Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, хас биирдии киһи ааҕыахтаах дии саныыбын мин бэйэм. Тоҕо диэтэх оттон ааҕар киһи өйө-санаата сайдар, билиитэ кэҥиир уонна тыла байыр, тыла байар буоллаҕа дии. Тылын байытар, онон дьэ хайаан даҕаны билиҥҥи үйэҕэ ааҕыахха наада дии саныыбын. Сүрэх тэбэрин тухары диэн кинигэни аахпыт буолуохтаахтар. Сопрун Данилов киэнэ маннаттан Аласов мөссүөнэ хас биирдии киһиэхэ холобур буолбута. Ол курдук бэйэҕин туораттан көрөргөр, бу маннык Аласов курдук дьон элбэх буоларыгар, оннуттан образтар онно элбэхтэр, ону били мөкү соҕус өрүттээх, мөкү соҕус өрүттэрдээх дьону аахтаххына били уруһуйда хараххар көстөн кэлэр, оннук дьонно эмиэ иһиллиир бааллар аттыбытыгар, оннук хайдах эрэ кинилэр мөссүөннэрин уонна бу кинигэҕэ баар мөссүөннэри тэҥнээн көрөҕүн. Оттон биир хаамай сөбүлүүр кинигэм буолар Тулаайах оҕо Далан киэнэ. Манна оттон хас биирдии сахалыы тыллаах киһи аахпыт буолуохтаах, умсугуйан туран мин бу кинигэни оттон наар ааҕабын, кыратык били тэһийбэтэхпинэ да буоллун уоннаттан бэйэм библиотекабар баар ол иһин куруук ылан ааҕыахпын баҕардахпына урукку кэмнэр ойууларын көрүөхпүн баҕардахпына иһин ааҕабын уоннаттан бу кинигэ дьиҥинэн мин ханыахпар сүрдээх үчүгэй сценарий сылдьар диэххэ наада киинэ сценарийа онон дьэ киинэ устар киһи бүгүн Ньырбакаан хайдах курдук тыыннаах ордоору айылҕаҕа бу тиийэн тоҥон, хатан, буһан, аччыктаан хайдах тыыннаах ордорун бартын да кинигэ киинэҕэ көрдөрөр киһи дьэ кырдьык наһаа интэриэһинэй киинэ буолан тахсыа этэ диэммин холобур ханыыбын он биирис кылаастарга сылдьан онус он бирис кылаастарга сылдьан туох тахсыбыта түүҥҥү кыыс диэн кинигэ Петр Тобуругов кинигэтэ. Ол кинигэни тоҕо наһаа билээн хаахпытым. Тоҕо диэтэххэ оттон били былыр-былыргыттан сахалар били мистиканы наһаа билиллэр, туора маннык айылҕа бэйэтэ киһиэхэ кыайан кэпсээбэт туохтара туохтар диэххэ сөбүй айылҕа бэйэтэ киһи кыайан өйүгэр баппат То мистическэй түгэннэрэ бааллар, холобур, абааһылар да буоллуннар да, абааһылаах кинигэлэр, иччилэр да буоллун, ону бу түүҥҥү кыыс оннукка майгынныыр. Кинигэ аахтаххына хас биирдии дьоруойу кытары эн тэҥҥэ олорсоҕун, тэҥҥэ бииргэ сылдьаҕын, уоннаттан кинилэри кытары тэҥҥэ биир бу кинигэҕэ баар сюжеты тэҥҥэ туоруубун диэххэ наада. Онон киһи фантазиятын кинигэ наһаа сайыннарар. Онон хайаан да ааҕыҥ уонна сахалыы.